Estadus Unidus da Amérika apoiu fundu ba Timor Aid halo dokumentasaun ba prezervasaun kultura uma lulik iha Timor-Leste. Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Dili liuhusi parseria ho Timor Aid halo espozisaun ida iha Palásiu Prezidensiál hodi selebra projetu prezervasaun kultura uma lulik no inisiativa tinan rua ne'e só posivel tanba Estadus Unidus Amérika maka apoiu fundu ba prezervasaun kultura, uza ba dokumenta, salvaguarda no fahe patrimóniu kultura uma lulik Timor-Leste nian. Eventu ne'e halibur membru Korpu Diplomátiku, lia-na'in, reprezentante komunidade no ofisiál sira governu nian. Iha biban ne'e Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Dili, enkarregadu negósiu Bruce Begne hateten, hasoru malu iha tempu ida ne'ebé mudansa globál la'o lalais loos, nu'udar membru plenu ASEAN. We meet at a time of rapid global change. As a full member of ASEAN, Timor-Leste is engaging with the region in new and dynamic ways. With this expanded role come both opportunities and responsibilities, making it all the more important to safeguard the cultural values and traditions that give the nation its strength. Preserving heritage ensures that progress moves forward with identity and confidence, allowing Timor-Leste to navigate the world on its own terms. Iha biban ne'e, Diretora Ezekutiva Timor Aid, Maria do Céu Lopes hateten, atividade ne'ebé Timor Aid halo hodi promove kultura Timor-Leste nian, hetan apoiu fundu husi Estadus Unidus Amérika, uza ba dokumenta, salvaguarda no fahe patrimóniu kulturál uma lulik Timor-Leste nian. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós inaugura ofisialmente espozisaun uma lulik iha eventu ida ne'ebé nakonu ho reflesaun pesoál kona-ba jornada nasaun nian ba soberania. Durante ninia intervensaun, Prezidente fahe istória kona-ba uma lulik rua ne'ebé agora hamriik iha Palásiu, ne'ebé nia sosa rasik husi povu Ermera iha tinan 2001, hodi prepara selebrasaun restaurasaun independénsia iha tinan 2002, reflete kona-ba jornada tinan 25, husi Palásiu Governu ba nia uma privadu no ikus mai ba prezidensiál. Nia deskreve estrutura sira-ne'e nu'udar tezouru nasionál no símbolu moris ba reziliénsia. Ha'u hakarak esplika de'it uitoan ba ita-boot sira tanba fatin ne'e, palásiu ne'e, ne'e mós hanesan parte ida kulturál, ne'e? Entaun, ha'u imi haree took ba, ne'e? Ha'u konta lai istória uma rua ne'e, ida ne'ebá ne'e, ho ida ne'e. Iha 2001, ha'u mak simu todan husi UNTAET, Sérgio de Mello, para koordena festa ba restaurasaun independénsia. I momentu ne'e osan zero, zero, zero. I ha'u buka buat oioin para, entaun ha'u sosa husi apá sira husi Ermera, Ermera mak halo ne'e. I rua tan. I remata tiha selebrasaun, ha'u tau uma rua ne'e iha Palásiu Governu, iha varanda iha kraik ne'e. I tanba ha'u mak sosa, ha'u fó 400 dólares ba be sira Ermera ne'e, ha'u-nia osan rasik. Xefe Estadu mós aproveita oportunidade ne'e anunsia katak restus mortais Dom Martinho da Costa Lopes nian no eis-administradór apostólika sei fila mai Timor-Leste iha fulan Setembru, hodi liga liután espozisaun ne'e ho prezervasaun memória istória Timor-Leste nian. Emerenciana Pinto, STL News.